Bravo. Ajde sad pa. Da. Kad pogledaš da se uplašiš. Jel' tako? Ajde znam ti kasno. Brzo lopaj. Ja. Ido kraja, ne znam. Bravo! Malo samo uđe, da si blizu, ali baš malo uđe. Dobri smo. Još! A da on se sad sam poziva. Kad ću to dočekati? Brzo.
Kod Hajduk. Veselina se nije puno tamo. Bez faula! Ajde se pa. Ništa, igra. Bravo. Da sam se digao. Ja, gol. Čemu, brate? Ja ne vam Nek samo kući, ne mogu štetiti za neće. Ništa mu nisu pružili. Vamos, vamos!
Moj kasni čovječe. Bravo! Dobro, šta je? Ne znam da bi ja I gol. Najbolje bi bilo da žiri. Bro. Sad je kriv, sad je već dosadno. Dobro do njega ne bere. Hrvatsko nogometno savezu Bravo. kažem da je svi moramo dobar su naši. Naši televiziji, Ajde! Slični igrači. Kotizacija. Ja mogu, ja ne možeš ja nego šta, ne si ima svoj život. Je dao loptu na stranu gdje je mogao dati na drugu. Hoće raditi Ne.
Sad koliko tu ima istine, koliko nema to istine. Ali priča. Tak se vede. Počeli se. Igra Korda, stari. Korda. Nije bravo. Ne. Ja sam sad vidim da se igra. Hoće. Bravo. Ko je zabio uopće? Bila igra nerješena, on pobjedio. Ne može. Pa mislim, Luka. Sad... Ajde! Dobro učemo sljedeće. Šta kažeš? Sljedeće. Ja. Ovo nije neki poznat. Ono gdje... Nije to sad ovako... Zgrada jedna na drugu. Jebog se. Ja igram neki turaj. Kao 2 dana mi dolazi na što. Igrali ti... Igrali ti pašta, burgari, Dobar je. Nije dobili na penale, jer se uglavnom nagrada. Hoće! Ajde! Ma dobro je, sve je. Sve je to kako već je. Četvrto je.
Onda bi ti ušao ovim prostor tamo svjetski. Šta? A, dubinu. Nam ti ima vatre. Ti stražija lopta na biti Pedro, ono da što ste tražili. Gdje je tako? Gdje je tako? Odlično, ajmo. Ajde, Fado! Jeho! Bravo, Mario. A šta? Ajde, A, čuva, on je vidio. To mi je sve jasno. Ma super si igrao.